IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos ti panagyaman ti pamilya Acosta iti barangay Tangid iti syudad ti Lawag kadagiti amin at imulong kini Carl Nino a maysa nga atleta a makilaban kuma iti masungad a palarong pambansa ngem iti daytoy agundaway ket pimusayen imbatad ti ikit na adakkel ti akem dagiti nang tulong kenkwana a magawat na ti ambisyon na a makayaayam iti palarong pambansa ngem sana matuloyen gapu iti ipupusay na. Agyaman kami, tadi dabut binay by answer. Inaramid naman ti kabalanda nga makasurvive ko mati kaanakan mi. Pagyamanan mi dagiti support, dagiti coach na, kan dagiti amin yun nga, mga ayat kan kwa na sa. Ditoy, alinagip ti ikit na ti ugali ni Carl Nino akas bilang manakigayem kinasingpet nga anak. Ninyo, di na kanto pulos malipatan anak. Lumang pinasakit nga mga di na kanto makita kung di na kanto makalangan anak ko. Magdamnama kami ti kariti Diyos nga adan tong panaguwar kat makita na kanto man. Inayon na ngawan iti babalawenda iti daytoy apasama kami iti daytoy agundaway ket kayat da nga ikararagan ti pamilyana nga agbalin ana tibker para ken ni Carl Nino. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.